Did they comply with the law on their version? Inkundla phakamileyo yaseBloemfontein ive ukuba kubekho iziphene kwinkqubo yokubuyisela kweli ugqirha Iindaba Guduma. People are coming in and they are not documented. They are not documented. And we are not going to be happy with that. Imibutho yoluntu eliqela ibambe umngcelelo yakuza kwezomdibaniso inyanzelisa ukuba abemba ngaphandle abakweli ngongekho mthethweni bathatyathelwa amanyathelo angqingqwa. Kwezemidlalo Iga Swiatek wasePoland usekhondweni lokuphumelela ityayitile yesithathu ye-French Open eRoland Garros. Molweni okaphekhaya sisamkela nani babukeli bethu kwijelo i-GTT ndingapholisanga maseko mandikawulindi warhuqa. Inkundla phakamileyo yaseBloemfontein ive ukuba kubekho iziphene kwinkqubo yokubuyisela kweli ugqirha Iindaba Guduma. Igqwetha likaMagudumana lixelele inkundla ukuba ukubuyiswa kwakhe yaba ngathi kukudidinjelwa ngokusemthethweni kweli kodwa yaba kukugxothwa komntu ongafunwayo kwela lizwe. U-Advocate Katz uxoxa ngelithi uqhubekeka kwalowo ameleyo eseluvalelweni lulwaphulomthetho kwaye kuza kufuneka akhululwe ngokukhawuleza okudibene nongcamo kuvalelo. We would submit that the notion that a matter in which somebody is in custody and brings a case to suggest that their custody is unlawful is not urgent, is without merit. Where there is an allegation of unlawful detention, that detention should not continue for 1 second longer than necessary. Gqwetha likagqirha Magudumana libethelela ilungelo lenkululeko likagqirha Magudumana licaphula kwiingongoma zezigwebo zenkundla zangaphambili ngokuhambelana nomgaqo-siseko. The applicant gets arrested on the 6th of April 2023 in Tanzania. She has a perception of what happened. But it's within the respondents who are holding her knowledge of what happened from when they heard about this arrest on the 7th or 8th of April until, on their version, she was arrested at Lanseria Airport on the 13th. U-Advocate Katz uthi ayamkeleki indlela amagosa ezomthetho athi aziphatha ngayo ngethuba ugqirha Magudumana wayibuyiselwa kweli. The Lordship will consider, is their justification objectively good or bad? And we submit it's bad on their version. Ijaji yenkundla ibuze u-Advocate Katz ukuba ingaba kwabhidaniswa inkqubo esemthethweni yodidinjelo naleyo yokhutshwa kwembacu kwilizwe. Advocate Katz waphendula ngelithi isenzo sovumelwano phakathi kwamagosa aseTanzania naweli yaba ngathi ludidinjelo olusemthethweni logama yayingelulo. Ingxoxo zenkundla zisaqhuba kwiindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Kubekelelwa ukuba uxabisa iibhiliyoni ezine zeerandi uphuculo olupheleleyo kunye nokubuyiselwa kwisimo sangaphambili kwesixhobo sokucoca amanzi eRooival eHammanskraal ePitoli. Isebe lezamanzi nogutyulo libhengeze oku ngethuba lisebenzisana nesixeko saseTshwane malunga namanyathelo athatyathiweyo ukujongana nokukhambuka kwisifo sotyatyazo eHammanskraal. Owesisifo sotyatyazo abantu abaninzi baphulukene nobomi babo ngelixa abanye besalaliswe ezibhedlele. Ukusombulula le ngxaki akhona amanyathelo athatyathwayo. We are going to install improved wastewater technology in the Rooival wastewater treatment technology in the Rooival wastewater treatment works. Abahlali baza kuncedwa ngeendlela ezithile zokufumana amanzi acocekileyo. The challenges require much more vigor in terms of dealing with them, much more seriousness, and even assistance by experts in different aspects of water, because this is a serious matter considering that water is life and that it is a right. Ukulungiswa kunye nokuphuculwa kuyakwenziwa ngezigaba ezithathu emva kokuba kugqitywe iprojekthi eyaqalwa sisixeko ngoku ekusalindeleke ukuba ithathe ixesha ukuze igqitywe neza kuqala ngoSeptemba igqitywe ngoNovemba. Tshwane is contributing 50 million. Our budget was approved yesterday with 155 votes. That allocation will stretch over the next 3 financial years.
Amagosa athi kuqukunjelwa kwale projekthi kuza kubangela kuba iziko lokucoca amanzi lakwaThemba likwazi ukubonelela ngamanzi okusela afikelela kwimigangatho efunekayo ngoJuni ka-2026. Izinga lolwaphulomthetho nentswela-ngqesho kweli ingakumbi kulutsha luthathelwe ingqalelo ePitoli ngokwenza umngcelelo yakwizakhiwo zomdibaniso nalapho imibutho yoluntu iye yaba yinxalenye yokwenza izinyanzeliso zokuthatyathwa kwamanyathelo ngokungena kwabangaphandle kweli ngokungekho semthethweni. Imibutho yoluntu ihlanganisene ngokwenyanda eliqilima ime kwisingqi esinye sokulwa ukungena kwabemi bangaphandle kweli ngokungekho semthethweni. Bajongise imibombo kwizakhiwo zomdibaniso bathi balangazelela ukuba urhulumente awachithe amacebo abemi bangaphandle okungena ngokungekho semthethweni yaye aqinise ulawulo kwimida yeli lizwe. Babange ukuba abemi bangaphandle abangena ngokungekho semthethweni benza kube ngamantsintsi ukusombulula imingeni yokuhlala. They are failing us there by the borders. There is a borders porous now as we speak. You understand? People are coming in and they are not documented. They are not documented. And we are not going to be happy with that. We're saying we need the intervention of the Minister of Police must come and take his memorandum today. We say the Minister of Home Affairs must come and take the memorandum today. Naledi Pando must come and take the memorandum today. All the ambassadors, they must come and take their memorandums today. Abavumanga abaqhankqalazi ukugqithisa uxwebhu lwabo kumagosa benyanzelisa ubukho bukamongameli Ramaphosa. Kusenjalo abahlali bengingqi iBuffalo City eMpuma Koloni banyanzelisa bomthetho ukuba bakhupha abemi bamazwe asemzini kweli abashishina kumbindi wesixeko eMonti. Bathi buninzi ubukelemnqa obenzeka kwesi sixeko njengokuba imigulukudu isebenzisa indawo zemijuxuzo, iivekile zefanitshara nezinye ukufihla ushishino olungekho mthethweni. Abahlali bakruqukile lolwaphulomthetho kwindawo abahlala kuzo. Bathi ukuthengiswa kweziyobisi kutsala intlobo ngeentlobo zolwaphulomthetho. Every time kukho i-burglary phaa kwi-community kuqhekezwa umzi, kuqhekezwa i-business okanye kusenziwa anything eyi-property crime. Ezi zinto ziziswa apha eCalifornia. Namashishini kulo mmandla nawo ayachaphazeleka kuku. Batyhola bakwantsasana ngokusebenzisana nabaphuli mthetho. There are drug deals going on here on a daily basis, and every now and again, you know, there are police presence. Every now and again they come and they just take every car in the street, they load it up and then they go and search it for drugs. Ona amapolisa athi lo mmandla unikwa ingqwalasela. Abantu abanobungqina okanye ulwazi lwamapolisa achaphazelekayo ekophuleni komthetho sicela bangathandabuzi ukuza ngaphambili khona ukuze siwabambe lo mapolisa lawo sithatha amanyathelo asemthethweni. Abaqhankqalazi bakwanyanzelisa isebe lezekhaya liqwalasele umba wabemi bangaphandle abangenazo impephe zokuba kweli lizwe. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMonti. Kwakuvimba olurhatya inkulu baphathisi yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ufuna ukuba inkundla ithintele SIU kuphando kokunika labnyama ifothe kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe inkundla ephakamileyo yaseBloemfontein ive ukuba kubekho iziphene kwinkqubo yokubuyisela kweli ugqirha Nandipha Magudumana. Igqwetha likaMagudumana lixelele inkundla ukuba ukubuyiswa kwakhe yaba ngathi kukudidinjelwa ngokusemthethweni kweli kodwa yaba kugxothwa kumntu ongafunwa kwela lizwe. Inkulu baphathisi yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ifuna ukuba icandelo lophando elikhethekileyo i-SIU liqhube uphando ngezityholo zolawulo lugwenxa ekunikezelweni kwezidanga ngondlela mnyama kwiYunivesithi yaseFort Hare eDikeni eMpuma Koloni.
Inkulubaphathiswa uOscar Mabuyane ufake amaphepha enkundleni eMonti kwaye lo mcimbi uza kuchotshelwa ngomhla we-16 kwinyanga kaJuni. Uphando lwe-SIU luchaphazela uMabuyane kwizityholo zobuqhophololo ekunikezelweni kwezidanga kwiYunivesithi yaseFort Hare. Kutyholwa ukuba uMabuyane ungeniswe kwinkqubo ye-masters nangona engenaso isidanga se-honours. uMabuyane uye wakhutshelwa ngaphandle waza wacinywa ekubhalisweni kule nkqubo ngenxa yokungafezekisi eyona mfuno isezantsi. Kwisicelo sakhe sasenkundleni ufuna ukuba uphando lolawulo olugwenxa lubekelwe bucala, esithi olu phando lungaphaya komyalelo we-SIU ngoko akukho mthethweni. Ukucinywa kwakhe kubhaliso kwinkqubo ye-masters kusekelwe kwizizathu ezingenasihlahla. Uphinde wathi ulandele zonke iinkqubo ezifanelekileyo kwaye akazange asebenzise ngokungafanelekanga isikhundla sakhe sezopolitiko ukuze amkelwe kwinkqubo ye-masters. Ukanti ziyabetha-bethana izimvo zabantu kwikhasi lethu le-WhatsApp ngenyathelo lenkulubaphathiswa yaseMpuma Koloni. Kaloku umntu xa emsulwa uzawubonwa yinkundla yamatyala. Lo kaMabuyane xa kucabusulelwa ngamafuthi inyama engayityanga makalinde kuqhubekeke uphando. Kutheni lo mfunguke ingxamele? Loo nto akaphume ekuthetheni. Makamangale uNkulumbuso sizotsho sibone ubunyani ukuba buthini nakayekayo. Kudala etyakekwa esithi yena kanatyala. Hey, kuyahlekisa msakazi, usenkingeni uMabuyane, kodwa ke ake lenziwe uphenyo ukuze naye ezokwazi ukuthi kugezeke igama lakhe. Ayondlela le yokuxazulula ingxaki xa kumane kwiswana ezikhothi oko iwesi bangumbutho oyi-1 mabahlale etafileni baxoxe ixazululeke ingxaki. Hey, akozima kwa-Department of Politics. Hayi kaniqhube thina sizingeni. Hayi Oscar noko kudala ubenza ubuqhetseba. Ngoku buvelile ngoku akho nto ezojika umongameli akawusijika nto kudala ekudefenda kaloku nomongameli lo. Naye unezakhe. Kaloku nxa engayazi lento makangabe nasazela umkhaya yini kodwa makayeke kaloku zilime ziyometyini. Kaloku tata uMabuyane xa ezazi into yobana akanatyala kule nto yaseFort Hare makaye kumthetho uphande. Kuzawucaca enkundleni into yobana unetyala okanye akanatyala na. Cace yinkundla ezamhlamba igama lakhe. Akayeke nje kuphenyo baphenye kubonakala ukuthi ngempela ubheciwe yini noma cha. Ukanti ke ezi zizimvo zababukeli ayi eze-SABC. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uyaqonda ukuba bembo Mzantsi Afrika banomsindo kwaye baxolanga ngumba wengxaki yombane. Ephendula kwingxoxo-mpikiswano malunga nohlahlo lwabiwo-mali lwe-ofisi yobungameli, ukaRamaphosa uthe umsebenzi owenziweyo kuza kuthi ga ngoku luphawu lokuba le meko yengxaki yezamandla iza kuphucuka. Cyril Ramaphosa ubulele onke amaqela ezopolitiko athathe inxaxheba kule ngxoxo-mpikiswano ngohlahlo lwabiwo-mali lwe-ofisi yobongameli. OkaRamaphosa uphawule nangegalelo lomphathiswa ojongene nemiba yombane uMnumzana Kgotsiyentsho Ramakgopa. Ubagxeke kabukhali abo athi baveza umfanekiso-ngqondweni onganyanisekanga ngolawulo lwakhe. OkaRamaphosa ukwakhumbuze amalungu epalamente ukuba kwiminyaka embalwa egqithileyo eli lizwe belihlaselwe ngubhubhane we-COVID-19 nokhokelele ekubeni uninzi lulahlekelwe yimisebenzi. And on top of all this, we are in the grip of an energy crisis that is many years in the making, the seeds of which were planted more than 2 decades ago. I state all this not to explain away any of the unresolved challenges that we face as a country, but I state them because perspective is, as always, very critical. OkaRamaphosa uthe urhulumente oko waphuma phandle ngemiba ichaphazela eli lizwe. Considers the work that is being done and the progress that is being made. As outlined yesterday by Minister Kgotsiyentsho Ramakgopa, it is clear that we have solid ground for hope.
Umongameli uthi abaselulawulweni kurhulumente wakhe baqinisekile ukuba izicwangciso ezimiliselweyo ngotyalo-mali kwiinkqubo zokuvelisa umbane ziza kuncedela ilizwe ukuba lisombulule ingxaki yezamandla. Ukuqosheliswa kombandela wokubhangiswa kwethutyana kweposi kuhlehlisiwe namhlanje de kube sekupheleni kwenyanga Okthobha. Ngokutsho kwemanyano yabasebenzi CWU, inkundla ephakamileyo yasePitoli bekumele inike umkhombandlela namhlanje, kodwa ababhangisi beposi bacela ukuba lo mba uhlehliselwe umhla wama-30 ku-Okthobha. Kwelinye icala, isebe lezoqhagamshelwano lifake isicelo sokuba ipost office ifakwe phantsi kohlangulo lwezoshishino. Eso sicelo sakuphulaphula ngomhla wesi-4 kuJulayi. I-CWU ithi ukubhangisa iposi akusiyondlela ilungileyo, yona ixhasa isicelo sikarhulumente sokuba iposi ifakwe ngaphantsi kohlangulo lwezoshishino. Isinqumo noma ke i-application lenziwe i-department esixhaswa kakhulu yithi i-C-Union. Sibona ukuthi ke singangenelela nathi enkantolo siyoshweleza ukuthi ke ibheke ngelinye iso inokuthi ngabe ke kuthengiswe mhlambe i-post office. Le manyano ikwaxhalabile ngempilo zabasebenzi abayi-12,000 kunye nabantu abaxhomekeke kubo ngefuthe lezimali xa ingabhangiswa iposi. Ikwathe uhlangulo lwezoshishino eyona ndlela emakuhanjwe ngayo kuba inako ukuhlaziya iposi de kusinde nezithuba zomsebenzi. Lo gama ukuyibhangisa kwakuthetha ukuba iyakutshabalala imisebenzi. Abasemagunyeni kwezempilo eNtshona Koloni bathi bajongene nezinga eliphakamileyo lokungahoywa kwabantwana nokuphathwa gadalala kwabo. Bathi unobangela indlala neemeko ezimaxongo zokuhlala ezifana nokuxhatshazwa kweziyobisi notywala. Isebe lezempilo nesibhedlele i-Red Cross War Memorial zikhumbule iveki yokhuseleko lwabantwana namhlanje. Esi sibhedlele sithe zinqongophele iinkonzo zempilo ngokwasengqondweni ngenxa yokusilela kwabasebenzi abaqeqeshelwe ukuxilonga imingeni ejongene nabantwana. Abantwana lithemba langomso, kodwa uninzi lwabo luthi lujamelane nonxunguphalo emphefumlweni, ukubethwa nokuxhatshazwa ngokwezesondo. Abezempilo bathi kuyaxhalabisa, bafuna abezomthetho, abezophuhliso loluntu nabahlali ngokubanzi babambisane ukusiphula nengcambu ukuxhatshazwa nokubukulwa kwabantwana. Mawungalindwa kude zonke izinto zize esibhedlele kube sekulate. Umzekelo babonalise apho omnye umntana u-9 years old ufumanise weze etshile emabalabala yonke into kwathiwa uzitshele only to find out into yoba hayi utshiswe ngunina. Elo xesha abe unina engumntu osebenzisa iziyobisi. Isibhedlele i-Red Cross eKapa nesithatha abantwana ukuyoma kwizwekazi iAfrika sisebenzisa ingcali ebantwaneni. Child abuse is actually a very ugly social ill and has many faces. Kusenjalo umphathiswa wezempilo uMbombo kweliphondo uphendulile kwizikhalazo zabongikazi bebesebenza kwiziko lecorona iBrackengate nabaphelelwa zikontraka namhlanje. Uthi nangona abasebenzi benqongophele akusenguye wonke ubani oza kuqeshwa ngenxa yokushokoxeka kwemali. Athule Joka kwindaba ze-SABC eKapa. Ndibambe ngazo zozibini kuwe Bhele mawahlangana amafu livume icamaku basembo ndivumeleni ndinirhabulise kwimozulu yongokuhlwanje. Siyafumanisa kaloku xa sijonga into yokubana zingephi imvula ezingephi ongazilindela kwindawo eziphako mazantsi nakaloku naphana kompuma koloni nakompumalanga. Kanti xa sijonga mbukeli imvula nomoya ngomso lithe rhwelele ngamafu kwindawo ezininzi. Siyabona phaa kwindawo eziphaka umbindi ukwehla kwindawo ezikumazantsi. Kanti ke ngomso xa sijonga siyafumanisa into yokubana uSouth African Weather Service uye wakhupha isilumkiso sokuba ungalindela umlilo wamadlelo phaa kwindawo eziphako Upington nomoya obhudla ngamandla phaa eKapa Loduma. Sihlabele mgama mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngokuhlwa. Siyafumanisa into yokubana liyabanda ke kwindawo ezininzi ngaye umthatha phaa koMount Frere koqumbu nguye u7 koDurban nguye u12 kanti xa sinyukela ngasentla sijonge kwindawo ezikumpumalanga koEmelo ngu1 koMbombela ngu9 koDR nguye u3 kanti koSutherland liyabanda kakhulu ngoqanda Qox eKapa Loduma nguye u12 koUpington ngu4
4 xa sijonga amaqondo obushushu ngomso aphezulu kakhulu lifudumele ke kwindawo ezininzi siyabona pha kwiphondo laseMpuma Koloni ngu-23 e-East London eGqeberha ngu-23 nakhona babambene ngamanqaku kanti koGomani ngu-17 ko-Cape Town nguye u-18 ko-Calvinia ngu-19 ko-Upington ngu-25 kwindawo ezikumpuma siyabona pha koPhalabura nguye u-28 lifudumele kakhulu naphana kuye koMosina ngaye u-30 ko-DR liyabanda ngaye u-16 makube chosi kubele camaku basembo.